Һаумыһығыҙ, бөгөн мин Гөлсәсәк Ғәлим ҡыҙы башҡорт телен үткәрәм. Был аҙна башҡорт теле аҙналығы һәм бөгөнгө беҙҙең девиз башҡорт теле аҡыл теле. Әйҙәгеҙ бергә форманан ҡамашлайыҡ. Башҡорт теле аҡыл теле. Быйыл Мифтахетдин Аҡмулланың тыуыуына 190 йыл. Ул күп шиғырҙар яҙған, мәҫәлән, нәсихәттәр. Иң әүәл кәрәк нәмә иман тигән, әхирәт эштәренә иман тигән, Хоҙай кисер, тигән менән эш бөтмәйҙер. Иман шартын өйрәнмәһә, иман тигән. Икенсе ҡиммәт нәмә күңел тигән. Күңеле боҙоҡ әҙәмдән төңөл тигән. Боҙоҡҡа ер өҫтөнән арты, булмаһа күңел таҙа, күңел тигән. Өсөнсө ҡиммәт нәмә аҡыл тигән. Аҡылһыҙҙа тәүфиҡ яңы тағыр тигән. Аҙ эшкә асыуланып динне борҙор. Иманын көнкүрлеккә һатыр тигән. Тупһанбай ауылында Аҡмулланың музейы бар. Был музейҙың эске өлөшө, Аҡмулла музейы. Һәм элек ошондай мейестәр булған. Был Аҡмулланың үҙ ҡулы менән эшләгән ултырғысы. Аҡмулла исемендәге премия лауреаттары ла күп. Мәҫәлән, Рәшит Ишмаев, Йәмил Абдулманов һәм Гөлфиә Юнысова. Башҡорт телен онотмайыҡ, Мифтахетдин Аҡмулланың шиғырҙарын ятлайыҡ, өйрәнәйек. Сөнки беҙ беләбеҙ, әсәм теле сәсән теле.